Good morning Philippines, iti damag salon at ita Domingo, ket iti pagpaptangan iti dua a kondisyon, akadawyan a mapagbidutan, gapu tagpadada, a mapektaran iti panunot. Emosyon ken inaldaw-aldaw a panagbiag ti maysa a tao. Isu ti anxiety disorder ken attention deficit hyperactivity disorder wenno ADHD. Ti anxiety ket maysa a kondisyon ano sa dino ket sobra iti panagdandanag. Nerbyos ken buteng ano dadduma ket awan met iti nalawaga pakaygapuan na. Ti tao nga anxiety na ket kadawyan nga ag-overthink kanayon a tense ken narigat nga agkalma. Ket timet ADHD ket maysa a neurodevelopmental condition no sa dino ket marigatan ti maysa a tao nga ag-atensyon. Makapukos, impulsiveness, ken tinadduma ket sobra iti garaw na wenno hyperactive. Ti anxiety ti otek ket kasla kanayon a naka-alerto. Ado nga what if iti adda iti panunot iti maysa a tao kas pangarigan kuma kasano no agkamalinak. Kasano no adda iti madi a mapasamak. Kasano no saan po gayam a kabailan. Gapu iti daytan marigatan nga ag-concentrate gapu ta panagdandanag iti adda iti panunot na. Ti ADHD met ti kangrunaan na problema ket ti panagpatalinaed iti atensyon. Ti maysa a tawo nga adda ADHD na ket nadaras a ma-distract. Nadaras a makalipat dagiti bambanag marigatan amang palpas dagiti araramiden na ken padalos-dalos iti garaw na ken panagsauna. Saan gapu ta masadot dawen no awan iti disiplina na. Sa bali laeng awagas iti panaggaraw iti otek da. Agparis amang itunda iti anxiety ken ADHD iti marigatan nga agfocus managliplipat wenno nadaras a malipat wenno nadaras a malipatan dagiti bambanag. Saan na makaidna wenno restless. Problema iti trabaho ken panagadal. Marigatan a maturog. Isu ano dadduma matikaw dagiti tattao no anya iti talaga a kondisyon na. Ngem adda dagiti importante nga paggidyatan wenno pagdumaan da. No anxiety di pan nakaawan iti focus ket gapu iti sobra a panagdandanag. Kas pangarigan, bayat nga agtrabaho wenno agad-adal, no ti panunot ket agdandanag wenno ti wenno ti pampanunoten ket problema, isu asaan a makapag-concentrate. Ti ADHD met, ti distraction ket mapasamak oray no awan iti pampanunoten na a problema. Mabalin ang nadaras a mamwan iti interes iti aramiden ken agaramid manen iti sabali nga obraen nga oray no saan pay analpas iti umuna wenno saan marigatan amang tutok iti maysa a banag. Ti tao nga daan sa yatina kadawyan at ikayat na ket perpekto wenno agbuteng nga agkamali. Ti tao nga damet ADHD na ket impulsive wenno saan nga insigida a mapanonot iti consequences na sakbay nga aggaraw. Adda dagiti tao pareho nga adda anxiety ken ADHD na. No nabayagen nga adda ADHD ken narigatan iti pagadalan, trabaho ken relasyon, mabalin a maaddaan da iti anxiety gapu iti stress ken frustration. Anya dagiti banag a makatulong para iti anxiety. Dakkel a tulong ti umdas a turog, panangliklik iti sobrang caffeine, deep breathing exercises, regular nga ehersisyo, panakipatang kadagiti makapagtalkan a tao wenno therapist. Para met iti ADHD, makatulong panagaramid ti routine wenno schedule, panagusar iti reminders wenno planner, bingayen dagiti aramiden babaen iti babastit nga addang, liklikan ti distractions, ken behavioral therapy wenno agas nga in reseta ti doktor. Rumbing nga laglagipin asaan na basta-basta ag self-diagnose. Babaen laeng kadagiti mabasbasa wenno mabuybuya iti social media. Adu dagiti kondisyon nga agpaparis iti sintomas na
isuan na pateg iti umno nga evaluation manipud doktor wenno mental health professional. Agpakita ti doktor no maapektaran ti trabaho wenno panagadal. Marigatan nga aramiden dagiti inaldaw-aldaw a trabaho. Sobra panagdandanag wenno saan a mapakali. Kanayon a makalipat wenno saan a makapag-focus. Wenno maapektaran ti relasyon iti pamilya ken sabali a tao. Mga kabombo ti mental health ket napateg akas metlaeng iti physical health. Ti anxiety ken ADHD ket saan a simple akaartehan wenno kinasadot. Daytoy ket kondisyon akasapulan iti pannakaawat. Suporta ken umno a tulong. Laglagi pen nadaras as sangwen ti problema no maawatan tayo ken saan tayo nga agbalin nga dumawat ti tulong. Detan ti damag salon at siyak ti Bombo Restramolete. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Good morning, Philippines!